amigos de YouTube, hoy les traigo un nuevo video en el que estoy con mi prima. ¡Hola! ¿Qué vamos a hacer? Agregándole muchas cosas al slime, que por si no lo ven, tenemos muchos brillos acá. Tenemos estos, y esperen que me tapan la luz, y estos, así que bueno, ya vamos a comenzar. Esperen que mi primita no se ve. Perdónenme, chicos, a mí siempre se me tiene que caer algo. Así que sin más nada, bueno, vamos a comenzar poniendo esto. Casi se me cae todo el plato. Y encima es de vidrio, chicos, para que sepan. ¿Para quién va a ser el slime? ¿Para vos? Para mí va a ser. ¿Ah? ¿Para vos? ¿Te lo voy a regalar? Y Bueno. sí. Ay, qué raro. Qué raro. Bueno, Esto lo sé echar. vamos a empezar poniendo estos. Plasticola. De estos cositos que tenemos: verde, plateado, dorado, violeta y rojo. Yo quiero que pongas el violeta. Bueno, no, las dos lo vamos a poner. Vos poner con los que vos querás. De a dos lo tenés que poner así. O si querés de a uno, como vos querés. Quiero Pero poner ponéselos todos. este. Ahí está. ¿Pero cómo lo abro? Ah, ya está. Yo lo puedo abrir. No de a uno, mira. Pues si no, se te van a caer como a mí. Hoy no salen. Bueno, si lo dejamos ahí. No sale. No sale. Bueno, ponerle el violeta. El violeta A ver. tampoco no sale. Este. No le eches tanto de ese que es medio feo. Es que claro, mira, está alargando el violeta. ¿Listo? Sí, ahí. Después, cuando ya echemos todo, lo vamos a revolver todo junto. Pongamos de estas plasticolas. Yo quiero poner una. Sí, pone una. No, ya está, es mucho. Ponerle un poquito más con. Bueno, ¿Puedo perdón. echar uno? Sí, echa todos los que vos quieras. Le estamos echando estos. Uy, me echas. Bueno, seguimos echando acá. Le eché del violeta, de estos, ¿sí? Del violeta, del celeste y del rojo. Así que ahora le vamos a echar de estos brillitos, de la ruleta de brillitos. Del verde. De la azulita de brillitos. Ajá. Del azul, que el azul no tiene casi nada. Del violeta. Del dorado. Va a ser para mí. Del plateado. Para mí va a ser. Sí. Y ninguno más, no hay más. Ahora le vamos a echar Poquito. para que sepan. Mi prima, cuando yo le puse pausa, ella lo revolvió, así que ahora está todo revuelto. No me di cuenta que todavía no lo tenía que revolver. ¿Cuál le eché yo? No, espera, es que está muy duro esto. Por eso lo estoy intentando. Lo echo de a poquito. Está. Ay, me duelen los dedos. ¿Cuál le echo ahora? No, espera. No sabía. Bueno, no sabía. Quiero poner ese, por favor. Bueno, ahí va. Vos dale, echando. Yo le voy a echar de esto. Hoy Dale.
que viste, está duro, por eso que no lo puedes echar. Todos están duros, así. A ver, espera, que está volando todo el brillo. Mira. Bueno. Entonces, ¿cuál pongo? Ahora ¿Esta pongamos hecha? un poquito de esto. No, ya está. Vamos a poner un poquito de estas gelmas. Yo quiero poner una. Sí, mira. Una puedo poner. Sí, ahí va, espérate. Quiero poner esa. Bueno, toma, échala. Pero está media dura, fíjate. Toma. Así, lo puedes cortar, no importa. Bueno. Para que caiga. No sale. Está un poquitito duro. Ah, no cae. Mira eso. Ay, me duelen los dedos. Ay, a mí me duelen las manos. Bueno, ya esto no le pongas más. Las manos me duelen a mí. Bueno, ahora le voy a terminar de echar esta. Me duelen los brazos como ustedes no se imaginan, chicos. No he hecho. No cae. Bueno, ya está. No cae, no cae. Cae un poquito, pero bueno. Así que ahora lo voy a revolver. ¿Puedo revolverlo? Sí, espérate. Miren, chicos, está como Quedó como que no quedó tanto el color. Ahora. Para el próximo video, que hoy día es jueves. El viernes, que sería mañana, el día es jueves 30. 31 es hoy día. Jueves 31. Mañana, para el 1 de febrero, voy a grabar No Destruyas la Caja Incorrecta, así que prepárenselo. Ténganlo listito. Este video, que es mi video, lo voy a subir hoy día mismo, porque acuérdense que yo no tengo ninguna aplicación así como para editarlo. A mí me gustaría tener una aplicación, pero no tengo. Y como todos dicen que Vue es buenísima, a mí no me funciona, no sé por qué, pero no me funciona. Igual que Filmora Go, usaba todas esas, pero no me funciona nada. Como Filmora Go, como que la usaba para 2 videos y después ya no me subía más videos, pero era buenísima, buenísima. Miren, ahí se está revolviendo todo. A ver, ¿y si le echamos toda la ruleta? ¿Dónde está la ruleta? A ver, del color que a mí menos me gusta. Es el verde. Oh, mentira, sí me gusta. Me gusta, pero el verde agua. A mí también me gusta el de agua. Bueno, ya no le queda nada. No sé si ven el brillo todo. Bueno, ahora, cuando esté todo listo, porque esto va a ser una sorpresa, y este slime creo que lo voy a sortear. No sé todavía si lo voy a sortear para el próximo video. Estén atentos por ahí. Así que no sé todavía. Así que no sé primero. No sé, así que todavía no se preparen tanto porque no sé todavía. Bueno, y ahora lo voy a activar, pero no se los voy a mostrar porque va a ser muy largo. Así que voy a cortar y después nos vemos. Bueno, chicos, ya lo terminamos, miren. Así quedó. Ahí.
ya lo activé todo. Para que lo vean. Bueno. Pónganle algo a este slime. Miren, yo voy a hacer el sorteo. Si este video llega a 10 likes. 10 likes. Si no llegan a 10 likes, no puedo hacer el sorteo. ¿Qué voy a sortear? Algo que a mí me gusta mucho. Slime voy a sortear. Así que, bueno. Hasta que llegue el video, si les gusta, denle like. Dale, sí, like. Like. Así que, hasta que suscríbanse y nos vemos en el próximo video. Chao.